Niteka n'umunezero ntangere vyo gusubira kubana namwe mwe banywanyi bakunzi bacu mubandanya mudukurikirana muhereye irya nino mu makungu ya kure. Mwese mudukurikirana muherereye ku mugabane w'Abanyamerika, mwe mwese mudukurikirana muherereye ku mugabane w'Abanyaburaya, ku mugabane wa Aziya, mudukurikirana muherereye ku mugabane wa Afurika, mu bihugu bitandukanye Kenya, Zambia, Afrique du Sud, Mozambique, Malawi, Zimbabwe, Nigeria, mudukurikirana muherereye ngaha mu gihugu cacu Burundi, ibihugu vy'ibibanyi, uburaruko mu Rwanda, uburengero muri Kongo, ubuseruko n'ubumanuko muri Tanzania, abari mu ntara za ruguru, intara zo mu muji mu gisagara ca Bujumbura, abadukurikirana muherereye Igitega, Kirundo, Ngozi, Kayanza, Cibitoke, Muramvya, Bubanza na Rumonge, mudukurikirana muherereye ngaho mu bumanuko bw'igihugu cacu Burundi, abari irya nino mu ntara ya Makamba, mwese mwese ndabahaye kaze. Fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza canke niba ukoresha ururimi rw'igifaransa urafyonda s'abonner, hama uraca uja ngaha iburyo urafyonda no kwa kano kameze nk'agakengeri. Amakuru, ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bizoja bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi. Amakuru agezweko ariko aravugwa ngaha mu gihugu cacu Burundi, reka tuyatangurire mu gisata ca politike, aho Reveriyano Ndikuriyo umuvukanyi wanyu musanzwe muzi nkuko biriko biragenda bivugwa, umuvukanyi wanyu Reveriyano Ndikuriyo araremvye, amagara aramukitse, ibintu vyongeye kwanka nkuko biriko biragenda bivugwa. Ni ingorane zikomakomeye cane kwa Reveriyano Ndikuriyo ku magara yewe. Reveriyano Ndikuriyo kuva yava muri Dubai ni muri Aziya avuye kwivuza, yarabonetse mu masengesho rimwe honyene, yarabonetse rimwe ryonyene nkuko bibandanya kugenda bishikirizwa. Ibintu vyatumye haba ingorane zikomakomeye cane nkuko biriko biragenda bivugwa. Uyu Reveriyano Ndikuriyo rero akiboneka muri ayo masengesho yarahawe ijambo muri ico gikorane, aragira ico asigura, agira ico avuga, ariko vyahavuye mu mpero bica bimunanira nkuko amakuru yagiye agenda abivuga. Iryo jambo ryiwe ntiryaheze kuko vyageze ku mpero y'iryo jambo bisa nkaho biramunanira, arabura umwuka kubera guhema bitari bimworoheye. Rero nyuma yaho ntiyasubiye kongera kuboneka nkuko amakuru abandanya kugenda abishikiriza. Reveriyano Ndikuriyo araremvye, ari ku musego, amagara aramukitse. Abaryango ba Reveriyano Ndikuriyo barabandanya kuvuga ko uwabo ashobora no kuhasiga ubuzima aramutse atitaweko canke ngo akurikiranwe avugwe nkuko amakuru abandanya kugenda abishikiriza. Reveriyano Ndikuriyo biravugwa ko rero kuri kino gihe, muri kino gihe vyiwe bitameze neza, aho rero basaba ko Reveriyano Ndikuriyo yojanwa kuvuzwa, yojanwa mu bitaro bikomeye cane, amagara yiwe akaba yokurikiranwa nkuko biriko biragenda bivugwa. Ibintu bitoroshe, ibintu bikomeye cane, n'ingorane zikomeye cane biriko biragenda bibera ngaha mu gihugu cacu Burundi, aho rero Reveriyano yakunze kumvikana avuga ko asaba imitwe y'abantu, abicisha, abashirako amafaranga, akabashirako amahera kugira ngo bazokwicwe, none kuri kino gihe nawe akaba aryamye ari ku musego, amagara yiwe amukitse. Ivyo vyose biraboneka ko rero Reveriyano Ndikuriyo ico agomba gukorerwa, bamwe bati naho yavuga ko umuvukanyi wa wacu Agathon Rwasa yaciye amubwira ngo ave mu mugambwe CNDD FDD aje muri aje mu mugambwe ave mu mugambwe CNL yinjire muri CNDD FDD, naho ataco yaciye ashima kubikora ko ngo ataciye ava muri uyo mugambwe, ngo ariko ivyo yamubwiye azobibona, azovyibonera nk'akarorero. Ni ibintu bikomeye cane biriko biragenda biba ngaha muri kino gihe. Bamwe turaguma kubandanya turonka ubutumwa bugufi batubaza koko Reveriyano Ndikuriyo aragwaye, Reveriyano Ndikuriyo arihe, kuki ataboneka? Ivyo vyose twaraciye tugenda tubibashikiriza ko ivya Reveriyano Ndikuriyo amagara aramukitse, aragwaye, araremvye, ari ku musego. Ubutegetsi bwa Gitega bwaranyegeje ayo makuru, ntibashaka no kugira ico babigizeko canke babikozeko kugira ngo Reveriyano Ndikuriyo barabe ko yotabagwa canke yokira. Ivyo vyose biriko biraba rero, uyu mutegetsi, uyu munyamabanga w'umugambwe CNDD FDD nawe bikaba biboneka ko yabandanyije yinyegeza, nawe kandi amakuru yiwe arayanyegeza, atashaka kugira ico ashikirije kugira ngo abanyagihugu, abagumyabanga b'umugambwe babandanye bamenya ikiriko kiraja mbere, icoba gishoboka ko Reveriyano Ndikuriyo yohava akira canke atora mitende. Nawe amakuru yarayanyegeje, ntashaka kuyashira ahabona. Bakabona ko rero ivya Reveriyano Ndikuriyo mugabo ari ibintu bikomeye cane biriko biragenda bibera ngaha mu gihugu, kandi ko hoba harimwo ibinyegezwa vyinshi cane. Tuvuye kuri iyo nkuru ya Reveriyano Ndikuriyo, umukuru w'igihugu Evaristo Ndayishimiye yitavye inkuka y'imisa, nk'uko abihebeye Imana babandanya kugenda bahanura, batanga impanuro ku bategetsi bakomeye cane b'igihugu, aho Evaristo Ndayishimiye bamuhanura bamubwira ko intama Abarundi ayoboye canke arongoye ari nk'umwungere arongoye intama. Uyu rero Evaristo Ndayishimiye bakabandanya kumuha impanuro z'uko agomba kubandanya afata neza, arabirira abo banyagihugu bose atanumwe avuyemwo, kandi bose akabatwara neza, aho kugira ngo bamwe abangaze, bamwe abakure mu twabo canke babanyage utwabo, agume abiraba nta kintu na kimwe agira, nta kintu na kimwe akora. Ivyo vyose bikaba biboneka ko rero Evaristo Ndayishimiye impanuro ahabwa n'abihebeye Imana, cane cane abo mw'ishengero rya Ekereziya Gatolika, abapatiri babandanya kumubwira, naho bamwe babona ko atumviriza ivyo aba ariko arahanurwa ngo abishire mu ngiro, abandanya akurikiza bene nk'izo mpanuro ahabwa n'abasenyeri bo ngaha mu Ekereziya Katolika, abandanye agira impanuro ahabwa n'abihebeye Imana bandi bagiye batandukanye. Ariko Reveriyano Ndikuriyo ivyo ariko arakora, murantunge, umukuru w'igihugu Evaristo Ndayishimiye ivyo ariko arakora, bamwe bati bizomuta kuw'amazi mu gihe atashize mu ngiro impanuro nk'izo abandanya agezwako n'abo mw'ishengero rya Ekereziya Gatolika. Kugira ngo amakuru mwene nkaya aza gushikira, wafyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza, canke niba ukoresha ururimi rw'igifaransa wafyonda s'abonner, hama ugaca uja ngaha iburyo ugafyonda no kwako kantu kameze nk'agakengeri. Amakuru, ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bikazoja bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi. Mwe mwahejeje gufyonda subscribe kandi tukaba tubakengurukira cane, muri abo kubahwa. Amakuru yacu ni akagaruka. Niba akoresha ururimi rw'igifaransa wafyonda s'abonner, hama wakoresha urw'icongereza ugafyonda subscribe, amakuru yacu akazoja kugerako aho uzoba uherereye hose kw'isi. Rero mwe mwahejeje kubikora nkaba ndabikebanuye, naho ubutaha.